7 along arni kang samambirta thanbang sami bismai disopi non birta thepipen arjitha. Ingdeng phokep raisi Karbi riso nimso arongaje katalon pon. Pining surihini rain kora pho asengkan Karbi jutang asong mate Karbi Cultural Society pen thang achiklo ni phai kre phopen ni phai kre sirkep an Karbi khai jutang aparman mathasi Karbi riso nimso rongaje ingdeng phokep raisi sertalin karcho ki jutsi asengkan katalon pon. Lasonsi Karbi tangte Karbi pu anutina bangphu abangphi aning arlo chethap thip pen song thorom chipupe pin pen jutang reng nangji jutang cha nangji pu mathasi Karbi anglong autonomous council along department ke do an lapen team Karbi anglong ke do an lapen Karbi hamphang asong ke do an lapen Karbi akhai ke do an chingrum pet pen isi thedung Karbi ka chingrum ang thek asonsi pini Karbi khai araje klar et ason chethek longlo news text report B News 7 Non birtang tonpen arjitha. Sinang litum yeklem jin ning ke hang pulotin prap jin pen humri thang lapen labang so office adin ke di full down ethiopia du mani lapen baino mabang ki pisenji lapen alu ki jong last date ki 25 February ani lapen jong sinang litum ke chini bek ji aphan rju ikji pulote Sri Sarem rong pe aphan humri ita labang so contact number 9957765540 lapen requirement sabang ki proven experience in sales and team management preferably in the insurance or financial service sector, strong leaderships and communication skills, ability to motivate and drive team achievements.